Ta nu be population and housing census a, yi katã ko nye be amewo amexexlẽ kple aƒewo alo structures wo xexlẽ enye population and housing census. Ta enye nu wowɔna le dukɔ ɖe sia ɖe me alo country ɖe sia ɖe le every ten years. Ta va yia abe 2010 enye last one ya ke wowɔ le Ghana fia. Ta ke 2020 ɖoa ye wòle be woagawɔe gake meti va yi dzi nenema o. Eee yi katã koe nye be corona ƒe nu ya ke wova gblẽ le dukɔ me afi sia afi ta meva yi dzi o ta azɔ hafi Ghanatɔ le egɔme dzem le 2021 le June me. Ta preparation katã ele dzi yim. Zi geɖe va yia wozãna GSS viwo, wozãna SS viwo kɔ nɔ enu ya e process-a katã wɔm gake le this very year 2021 ya mea, enye a new things all together. E masters ame yiwo ke have woƒe masters, PhDs kple degrees wo wonye ame yiwo ke wo apply gake mese ɖe afi ma o, wova select ame yiwo ke wokpɔ be wo qualify gake le ema me hã wova yi le interview katã va yi le training serious training paa ale be tɔtrɔ geɖe va eme. This time enye first time ya ke wova le digital zãm. Zi geɖe wozãna papers kɔ wɔna kɔ nɔ ŋkɔwo ŋlɔm mee gake le eƒe ya mea wole tablet zãm si ke woyɔna be CAPI nye computer assisted personal interviewing nye one of the digital changes ya ke va eme ko in fact preparation a wowɔm ye katã ko nye be woakpɔ ame gbɔsɔsɔ ya ke le dukɔa me hã. Maybe tsã va yia le as at 2010 amewo katã nɔ dukɔa me le Ghana dukɔa mea enye 24 million 24.7 million sorry enye amewo katã nɔ dukɔa me. Ta from that 2010 ŋu va de asi ɖe fifia míele 11 years me vɔ. 11 years ya mea amewo dzi ame aɖewo trɔ megbe ta ehiã be woagakpɔ alo woa woa woaxɔ data kɔ ku ɖe ame yiwo ke le dukɔa me fia. Ye katã menye be wole zã akɔ wɔ political nu aɖeke o alo presidency ƒe naneke o gake ehiã ne ame sia ame, ehiã ne ame sia ame, ehiã ne private companies, ehiã ne government sectors, ame sia ame ko ale be woakɔ wɔ woƒe plans wo, developmental projects wo kple budgeting katã ya ta wole ewɔm ɖa. Ta esusɔ via wɔna wole gɔme dze ge nane va do ŋeŋle nuka enye payment alo ganya gome. Ame yiwo ke wogbɔna dɔ wɔ gea wobe as at now yewo mese nya aɖeke o, womena yewo contract letter aɖeke o. Ŋu ya ke xɔ ge yewoalea mo mona yewo nya o. Azɔa training ya ke woyia wona wonya be wole training allowance katã na ge. Va de asi ɖe fifia training allowance-a akpa aɖewoa ame aɖewo mexɔe o. Ta enye ŋeŋle e nye nu yi ke le edzi yim fia. Azɔ hã training ya ke wova yia le akpa aɖewoa e fictitious nanewo va yi edzi. Woŋlɔ ame aɖewo ƒe ŋkɔwo kɔ de eme si ke nye be ame mawo meyi le interview mewɔ apply naneke o, mewɔ training aɖeke o. Ta eva na ŋeŋle aɖe va dzɔ ko because of numa katã process na eva le delay. Ele be woadze gɔme Sunday 13th enya June gake as at now egba nye Monday ame sia ame ele stand by naneke medzi yim o. Ta wobe woase nane kɔ tso amegãwo ƒe gbɔ hafi woakpɔ ale woakɔ eyi edzi. And give me a report so that I know that particular household and what decision you should take and then speak to me. Yes, please. So, for now, it's a national exercise with wisdom. National map. From national map, you have regional map. From regional map, you have district map. From district map, you got divided into district types. From district type, you got have enumeration area. Enumeration area ma in a small small places, so you assign every enumerator. Ta gakɔkpe ɖe ema hã ŋua, the use of tablet abe ale megblɔ va yia, ye hã kpe ɖe eŋu. Put it in the same. Almost the same. Uncle Ben, 139. I'm 139. 38, 39. Very, very small. I said, where did you capture credit? Okay. As we are going, I know I take an opinion leader. Yeah, so as we are going, let's go there. He, the, the, he has traveled since Friday. Okay. He has traveled since Friday. So Put them in. Yes, my bag. Akpe na mi abe ale si migawɔ ɖeka kplem le Eƒenyigba TV dzi. Azɔ hã migaŋlɔ be o, midzagba miayi le miaƒe YouTube ne mia like miaƒe page-a, mi share, mia subscribe. Akpe. Nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Mekla mi.